Emavi aJesu latsi ngaphandle kwakhe ngeke wente lutfo, ngiyetsemba sewunalo liciniso lelinjalo. Sewubonile kutsi ungakhona kuphila noma ngabe ute umsebenti, noma ute imali. Ungakhona kuphila noma tintfo letinye tingakuhambeli kahle, kepha ngeke uphile ngaphandle kwaJesu, ngoba Jesu ngingamfanekisa nemoya lowuphefumulako kutsi 5 minutes mningi kakhulu kutsi ungaphila ngaphandle kwekuphefumula. Jesu uyimphilo yakho, Jesu ungemandla akho. Ngiyajabula, sihlobo sami, kutsi sihlanganyele nawe, sitholane ku-WhatsApp, sitholane ku-YouTube, lapho sithi khona vuka udle nasi sinkwa lesilivi laNkulunkulu. Lamhla sisithola encwadzini yaJohane sahluko 18 verse 11. Jesu watsi kuPetro, "Buyisela inkemba yakho esikhwameni sayo. Kantsi angisete ngayinatsa yini lendzebe yelusizi lengiyinikwe nguBabe?" Kube bengikwati kuhlabelela, sewungangihlabelela, sihlobo sami, la ukhona, uthi ingoma lethi "Mangibe NjengaJesu". Lapha kunetinto letimbili lengibona ukuthi tingumlayeto lomkhulu kakhulu. Kwekucala, Jesu ukhuluma naPetro kani kunetitsa letimhlasele titombamba. Jesu akakhulumi kakhulu emagama awabhekise esitheni, ukhuluma abhekise kulona lati ukuthi uyakholwa ngilakushoko, uyamethemba. Uthi, "Petro, ungasebenzisi inkemba, buyisela inkemba yakho esikhwameni sayo." Bekumatima, simo besishisa, naPetro washisa, wakhokha tintfo takhe lebekasolo atibekile yize ahamba naJesu. Jesu watsi, Kubeke, akususebenta." Kuyenteka nawe, sihlobo sami, ube netinshwana takho lotibekile esikhwameni sakho yize umlandzela Jesu. Bese kushisa, mase kushisa bese nawe sewuva ngathi ungahoshula emaganyana nje ekulaya labanye, tento nje tekudvuba labanye, kubangela labanye simo sibe lukhunyana, tento tekuphindzisela. Lamuhla ngiyakholwa Jesu ukhuluma kuwe, uthi, "Mzalwane, buyisela inkemba yakho." Loku lebewuvama kukusebentisa uve ngathi kuyakusebentela, uthi Jesu kubuyisele esikhwameni sakho. Naku-ke la sifune kumele sifute Jesu khona. Uthi Jesu, "Ngingete ngasinatsa yini, ngayinatsa yini lendzebe yelusizi lengiyinikwe nguBabe?" Siyaye sifise kuba njengaJesu ngebungcwele, kuba njengaJesu ngemthandazo, kuba njengaJesu ngekupha. Kepha Jesu lokunye lesingamfuta ngako kwemukela simo lekungenteka sibe nelusizi, simo lesingakufevi, simo lesingakwenti ubukeke kahle emehlweni alabanye, simo lesicondze kukungcunula, simo lesicondze kukwenta ubukeke ngathi usehluleki. Jesu uthi, "Nalendzebe lengathi yekubukisa ngami akunendzaba, ngoba ngiyinikwe nguBabe, ngitayinatsa." Kwangathi Jesu abengafuni kunika sitha i-credit, kuphasisa lomubi kutsi lendzebe ivela kuye, ngako-ke akalwe, ngako-ke akayilahle, kepha wayemukela njengendzebe levela kuBabe, indzebe yekusindzisa labanye, indzebe yekwenta labanye bafanelwe ngilokuhle, yena abe angconuliwe. Unjalo Jesu wetfu, lekumele nathi simfute kutsi kulesinye isikhathi kutaba ngathi siyangcunulwa, kuhlekiswa ngathi, kepha labo labahlekako kumbe batfole kuhleka batfola kuphila ngenxa yekuthi thine sivumile kunatsa nayi indzebe lebabako. Kepha nakuleso sikhathi yati ukuthi kuyawuba sikhashana, iyabuya indzebe lemnandzi nakuwe, sihlobo sami. If only you can hang on just at this season, kubambelela nje kulesikhashana usayinatha lendzebe yelusizi, indzebe lemnandzi iyabuya futhi. Liwayini lelimnandzi ngilo leliyawuvela ekugcineni. Amen.